Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, wabil khusus guru-guru ngajhi. Ta' loppa dâ' sadhâjâ bapa'èpon Habibul Karim, Habib Jadid dari Alas Tengah. Sè bhâdhân kaulâ hormatè, dâ' ka Sahibul Bait, Bapak Muhammad Hairi, Bapak Ika sakeluarga, jhughân dâ' ka sadhâjâ onjhângan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Partama-tama ngèrèng amojhi sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èparèngè nè'mat sehat la Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga bisa hadir memenuhi undanganèpon Bapak Heri sakeluarga. Sobung laèn tojjhuwân ghi' ka'dinto memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè kapèng duwâ' ghi' ka'dinto acara haul. Sè ka'dimma Bapak Muhammad Hairi sakeluarga monjhâng bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ anyo'on sambhung du'a barokah, moghâ-moghâ Bapak Heri sakeluarga ponapa hajhâddhâ èkatarèma langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngaollèya syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân moghâ-moghâ ngaollèya barokana sadhâjâ bângaseppona sè ampon palèman dâ' alam kobhur. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salatullah wa salamuhu, moghâ-moghâ talèbât jhurangan dâ' Baginda Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena beliau sè abimbing bhâdhân kaulâ dari kebodohan menuju kapinteran. Bapak-bapak, onjhângan sè bhâdhân kaulâ hormatè, bhâdhân kaulâ selaku pangandhu acara akan membacakan susunan acara. Yang pertama, ghi' ka'dinto pembukaan. Sè nomor 2, hikmah Maulid Nabi. Sè nomor 3, pembacaan sholawat Nabi, dilanjutkan dengan acara tahlil. Yang terakhir, penutup doa. Bhâdhân kaulâ selaku komando acara tidak bisa melanjutkan lagi, nanti sampai penutup doa. Acara yang pertama, ghi' ka'dinto pembukaan yang akan disampaikan oleh Habib Jadid. Betul, tempat lagi. الفاتحة بالقبول وتمام كل سر المأمول وإلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وآله وذريته وآل أهل بيته وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والحفاظ المفسرين والعلماء العاملين سلطان الأولياء شيخ عبد القادر جيلاني، ثم إلى روح المرحوم المرحومة Nyai Hajjah Ummi Kulsum dari Pondok Pesantren Raudhatul Banat, Rabiatul Banat Sentong, Nyai Hajjah Khairun Nisa, terros, panèka bân, ghi? Duwâ', ghi? Nyai Hajjah Ummi Kulsum, marè, ghi? Nyai Hajjah Khairun Nisa, ka'dinto, para rabu sè kholèn, jhughân malar moghâ rèng seppo daripada Sohibul Hajah, sana' familina sè ampon mungkin atinggal dhunnya. Jhughân malar moghâ errohna èpapolong sareng errohna rèng soleh bân Allah, èparèngana, napa bâdâ neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ètarèma sadhâjâ amal-amal sè por sè dhusa-dhusana. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu dâri Koneran ghi' buru, langsung ka ka'dinto. Marè maghrib ka Sendhet para rabu, marè isya jhughân, terros Al-Wali, bâdâ neng Prasi polong bi' Hasbana dhâggi' nèka, Pak. Dhâddhi narèma ghân petto'an nem-nem nèka molodhân nèka, para. Lancar, lancar. Bhâsa Madhurâ lancar. Jhâ' sakèng pas 3 bulân molodhân nèka, para. Soghi kadâ' è kèyaè nèka, para. Para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, Ghustè Kanjeng Nabi nèka lahir dalam keadaan yatim. Sè nomer 2, dalam lingkungan yang sangat terbelakang. Seandaikan panjhennengngan sareng kaulâ lahir yatim piatu, terros lingkungan jahiliyah, sangat terbelakang, pas dalam keadaan miskin. Mungkin abâ' nèka dhâddhi rèng ta' karon-ta' karon. Lingkungan la jahiliyah, la ta' ron-karon, para. La ta' andi' eppa' bân embu'. Terros ghi' miskin polè nèka, para. Nèka sulit untuk menjadi orèng bhâghus. Mon can bâ'-abâ'ân nèka bhâreng. Tapè Ghustè Kanjeng Nabi lahèr mèskèn, yatim piatu, para rabu, terros neng jhâman rosak jahiliyah. Tapè Rasulullah ghi' tettep menjadi manusia terbaik sè pernah bâdâ neng bhumè ka'dinto. Terbaik la para rabu. Allah nyipta'aghi manossa terbaik ka'dinto, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè palèng bânnya' èsebbhut asma neng dhunnya ka'dinto, asmana Ghustè Kanjeng Nabi. Setiap saat, setiap detik orèng nyebbhut asmana Ghustè Kanjeng Nabi. Mulai adzan subuh, adzan subuh dikumandangkan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," disambut dengan miliaran bibir bergerak, jantung berdetak, nyebbhut asmana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belum è dâlem solat kaulâ sareng ajunan. Ghi' bhuru panjhennengngan hadra ka'dinto asolawat. Molaè ghellâ' ka'dinto para rabu asolawat. Yang terbanyak èsebbhut asmana manossa neng bhumè ka'dinto, nabbhina kaulâ sareng ajunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad nèka para rabu tadâ' orèng sè terkenal nga' Nabi Muhammad, tadâ'. "Alladzina yatlunahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum." Al-Qur'an adhâbu ahli kitab ka'rowa, orèng-orèng Yahudi ahli kitab ka'rowa. Sebelum Rasulullah lahir pon kennal, Pak. Jhâ' mon neng kitab Zabur ampon menyampaikan bakal lahir seorang nabi yang bernama Ahmad Muhammad. Ka'dinto ampon Rasulullah, sapa sè ta' kennal ka Rasulullah? Sampai Al-Qur'an nèka adhâbu mereka ro lebih mengenali Nabi Muhammad ketimbang anak-anak mereka. Kadhi ka'dinto. Lebih mengenali Nabi Muhammad ketimbang ana'na dhibi', kadhi ka'dinto. Bâdâ orèng ta' kennal ka ana'na, Bib? Bâdâ, bâdâ kan èngghi. Bâto ngandung è dinna ka Malaysia, ta' tao ka ana'na, kadhi. Bâdâ polè eppa' sè lako nèka, Pak, eppa' alako. Dhâddhi molaè malem ana'na tèdung. Teng la jhâlân lagghu ana'na ghi' ta' ngèdhing. Ta' tao kè ka ana'na para rabu, kadhi ka'dinto. Anèka mereka mengenal Rasulullah, para rabu, lebih mengenal anak-anak mereka. Rasulullah nèka palèng terkenal, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ka'dinto para rabu manusia terbaik sè pernah bâdâ neng bhumè ka'dinto, Ghustè Kanjeng Nabi. Sehingga semua ulama dari lambâ', ulama nèka èbuwân taon sampè' samangkèn, tadâ' sè mampu untuk mengungkapkan kepribadian Ghustè Kanjeng Nabi. Adâ' sè mampu, sèra sè mampu. Kètab sè èbâca nèka Maulid Habsyi sè èbâca ghi' bhuru para rabu. "Bima tadhiqu an kitabatihi butunul awraq." Semua kètab nèka terasa sempit ketika mau mengungkapkan tentang kepribadian Ghustè Nabi. Adâ' sè mampu. "Yaksuru lisanul madhihil mutil." Semua pensastra Arab, bânnè orèng biyasa, pensastra Arab, bagian penyair-penyair, lidahnya terasa kaku ketika mau mengungkapkan kepribadian Ghustè Nabi. Adâ' sè mampu. Ma' sanèka, Bib, Al-Qur'an pon adhâbu, "Wa wahabna lahu Ishaqa wa Ya'quba kullan hadaina, wa Nuhan hadaina min qablu, wa min dzurriyyati Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadzalika najzil muhsinin, wa Zakaria wa Yahya," terros wa Isa. Ketika Allah nyebbhut semua asmana para nabi, Muhammad, para nabi rowa orèng sè afdal, sè utama. Mereka sè ollè petunjuk dâri engko', ikuti Muhammad dan teladani mereka. Terro teladani bân Allah. Bân Ghustè Kanjeng Nabi ampon meneladani semua para nabi sè bâdâ ka'dinto. Mangkana adâ' sè mampu. Wong nabi-nabi sè laèn nèka ampon diteladani bân Rasulullah. Kabbhi nabi nèka para nabi, dâri Nabi Adam sampè' ka bâbâ, nèka ampon diteladani oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana tadâ' sè mampu, para rabu. Ketika Allah menyebutkan Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim sejarahnya ka'dinto palèng tulus dâ' ka ommatta. Rasulullah lebbi tulus dâ' ka ommatta, Pak. Bânnè pèra' neng dhunnya, Rasulullah sobungnga omor orèng ka'anto nèka, orèng mortanto nèka sè pèkkèrè Ghustè Kanjeng Nabi. "Ya Allah, sebelum sobung omor kaulâ, Ghustè, sèttong parnyo'onan, orèng mortanto pamaso' sowarghâ kabbhi." Ta' enga' ka ana'na Ghustè Kanjeng Nabi, ta' enga' ka dhunnyana bân ka binèna, ka ommatta sè èkaènga'è neng dhunnya. Neng akhèrat bânnè pèra' neng dhunnya la ketulusannya cintanya Rasulullah. Neng akhèrat para nabi pon maso' sowarghâ, Rasulullah ghi' kalowar ta' maso' sowarghâ, mèlè panjhennengngan tako' bâdâ man-ka'man èsarè bân Ghustè Kanjeng Nabi. Cintana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan. Mangkana cintana Rasulullah ka'dinto jangan sampai bertepuk sebelah tangan dâ' ka bhâdhân kaulâ. Ketika neng sowarghâ Ghustè Kanjeng Nabi nèka para rabu katemmo bân Malaikat Ridwan. "Man anta?" Sapa bâ'na, jhân Malaikat Ridwan? "Fa aqulu Muhammad." Engko' Muhammad Rasulullah. "Wa yaqulu bika umirtu wa lam afta ahadan qablak." Napa jhân Malaikat Ridwan? "Ya Rasulullah, kaulâ soro jâgâ bâng-labângnga sowarghâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadâ' sè ollè maso' siapapun ka sowarghâ kecuali panjhennengngan maso' kadâ', Ghustè. Kecuali panjhennengngan maso' kadâ', Ghustè Kanjeng Nabi." Napa jhân Rasulullah? "Engko' ta' melangkahkan kakiku ke surga. Engko' ta' maso' sowarghâ kecuali sang ommat abhâreng engko'. Panjhennengngan sè èkabhâreng ka sowarghâ bân Ghustè Kanjeng Nabi." Korang dâ' remma ketulusan cintanya Rasulullah dâ' ka panjhennengngan. Sampè' ka akhèrat. Kadhi ka'dinto. Sobungnga omor, ta' enga' ka binè bân ka ana', bânnè ambi' bâ'-abâ'ân. Anè èngghi. Mèkkèrè ana' dâ' remma mon dinangko', dhunnya dâ' remma, binè dâ' remma, ghi' ngodâ, wa'. Apa ta' èghântè bi' pan-èmon satèya? Rèng-sabârâng sè mèkkèrè. Sèngghâ mon sobungnga omor, soro nyebbhut ghâllu ta' enga', ta' kaloppaèn. Nyebbhut, Pa', "Adhi'na dimma, Cong?" Nyebbhut ko', "Adhi'na dimma kadâ'?" "Iyâ' bâdâ enna', la." "Iyuna?" "Bâdâ, Pa', bâdâ enna'." "Adhu, engko' matè, Cong, engko' awasiat, Cong. Sènga' sabâ 2 hektar jhâ' okor, Cong, jhâ' okor." "Arapa, Pa'?" "Dina ajhi ro, dina engko'." Ketika itu. Orèng dina orèng sè èokor, Pa'. Napa ta' èokom kabbhi bi' kat-parang kadhi. "Arowa polè toko, Cong, bârâ' jhâlân, jhâ' jhuwâl." "Arapa, dina Cèna rowa, dina engko'." "Bâ engko' ollè apa, Pa'?" "Bân ollè kipas angin, Cong, kipas angin." "Bâ ma' kipas angin, Pa'?" "Bo, kipas angin jiyâ penting, Cong. Ko' aghâbây bân bi' embun jiyâ ngangghuy kipas jiyâ ko', Cong. Embun mon sowap ta' kodhu ngangghuy kipas, Cong." Nah, nèka bârâ. Mon bâ'-abâ'ân, Cong, ta' ghun mèkkèrè nèka sè pèkkèrè. Mangkana Rasulullah molja arapa? Mèkkèrè orèng nèka. Mèkkèrè ommatta Ghustè Kanjeng Nabi. Mon orèng mon terro molja, bânnya' mèkkèrè orèng laèn, Pa'. Anèka, nolong orèng. Anèka sè bhâkal molja. Kè Seppo Ginggung arapa ma' molja? Taghâr ngarang kètab. Tako' panjhennengngan sareng kaulâ nèka maso' naraka ta' tao kahokom. Taghâr ngarang kètab Safinatun Najah. Karo karana Kè Seppo. Arapa ma' keramat mèkkèrè kaulâ sareng ajunan. Bib Soleh Tanggul keramat, arapa? Taghâr ngarang-ngarang kètab, qasidah napa? Mèkkèrè ommatta. Tako' ta' semma' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keramat. Bâdâ orèng cerrè' keramat, coba jujur, Mbah. Bâdâ orèng cerrè' keramat, tadâ'. Arapa mèkkèrè abâ'na dhibi'. Adâ' orèng cerrè' keramat, sapa entar ka bungkona, Pa'? Jhâ' orèng roko' iyâ rep. Iyâ, bâdâ orèng dâteng ngejjhit kok ngènjhâm pèssè. Adâ' sè entar, adâ' orèng cerrè' keramat, adâ'. Jhâ' kocèng bâtako'. Ghun sè nyongop terbhâk can kocèng, astagfirullah, ma' celleng buri nongghu jârèya. Kadhi ka'dinto para. Anèka ta' kèra keramat, arapa mèkkèrè abâ'na dhibi'. Mangkana mon terro keramat, bânnya' mèkkèrè orèng. Orèng sè selalu nolong orèng dalam keadaan susah, sè èkakerrong Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghustè Kanjeng Nabi nèka para rabu. Dhâddhi ketika Nabi Ibrahim tulusnya kepada umatnya seperti itu, Rasulullah lebih tulus. Mangkana para nabi pon ètèro bân Rasulullah para rabu. Tabahnya Nabi Nuh ketika mereka berdakwah Nabi Nuh, ketika Nabi Nuh tabah dalam berdakwah, Rasulullah lebih tabah, Pak. Tadâ' orèng tabah nga' Rasulullah. Bân arè ka masjid ècopaèn Ghustè Kanjeng Nabi, Pak. Ècopaèn, hakfu, èkerrakèn. Èontalèn calathongnga onta, ka masjid dhuhur ècopaèn polè. Ketika satu hari ta' nyopaèn, Rasulullah tanya, "Kamma sè tokang nyopaèn ghulâ?" "Sakè', ya Rasulullah." Ghi' tadâ' sè dâteng, Rasulullah dâteng kadâ'. Nyambi roti Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Allah, ya Rasulullah, tadâ' orèng kanca ghulâ ghi' tadâ' sè dâteng, empèyan pon dâteng kadâ'." Anapa Rasulullah ma' bisa kadhi ka'dinto para rabu? Kalabân moso mèsem, kalabân orèng mèsem. Arapa? Ghustè Kanjeng Nabi ta' pernah enga' ka jhubâ'na orèng. Rasulullah nèka ta' pernah enga' ka jhubâ'na orèng, Pak. Kadhi ka'dinto. La abâ' bilâ sè rokon bi' tarètan, jhâreng enga' ka jhubâ'na tarètan malolo. Kan bâdâ bi' tarètan ta' rokon, sè roh-terros orèng. Arapa? Enga' ka jhubâ'na malolo atèna. Tadâ' atèna kanyempen bhârâng jhubâ' kecuali orèng jhubâ'. Kadhi ka'dinto. Saghârâ èpatrè kadhâng, ghân bilâ, bân. Congo', lebur dhibi'. Èkaènga'è terro hara, ketemu bi' moso, ma' ta' cong-mococong. Ketemu bi' patangghâ cong-mococong, arapa? Enga' ka jhubâ'na malolo. Anèka Ghustè Kanjeng Nabi ta' pernah enga' ka jhubâ'na orèng. Ketika Rasulullah andi' majhâdhi' Abu Lahab. Abu Lahab nèka mon Rasulullah lèbât ta' ngoca' emmat kan, ngoca' sèntèng. Bhânar. Bâ sèntèng dâ' emma' tèng sènèka. Can orèng bâ' sompek ka Ghustè Kanjeng Nabi, iyâ sompek cè' Rasulullah manossa ghi. Sè ta' sompek nèka kan pèra' rèng ghilâ, Pak. Kan èngghi, masih ta' lebbhârân nyengngèr jhâ' ollèna pagghun. Jhâ' rèng ghilâ kan èngghi. Masih tellasan ta' nèkem pèssè nyengngèr pagghun. Jhâ' rèng ghilâ. Mon orèng normal sompek, Pak. Èkocè'èn sèntèng bhânar iyâ sompek. Ketika dinto, ketika pangajiân Abu Lahab, bânnè ta' noro', Pak, ghel-meggelin malolo Abu Lahab. Dhâddhi Abu Lahab ketika pangajiân neng budi, dhâddhi bèkè. Tokang tamataèn. Rasulullah, "Ayo bhâjâng, ma' dhâddhi ngontong," nyaot Abu Lahab. "Apa ra bân, Mat, Mat, sènèka." Ma' ètoro' sè sèntèng, sènèka Abu Lahab. Dhâddhi mon samangkèn nèka bâdâ konjhângan, bâdâ pangajiân, sè neng budi karo ghi' potona Abu Lahab. Ghi' neng-enneng sènèka. Ubâ-ura ghi' ketika. Bâdâ polè bu-ibu nèka, bu-ibu mon pangajiân, marè mellè bakso molè, Pak. Bâdâ ketika. Bâ ma' molè, yu, kèyaè ta' lebur, la karo Bu Lahab, Pak. Mon karo Pak Lahab, Pak. Bu Lahab. Tokang tamataèn. Selalu mellè bakso, malolo ghi' ngoca' kèyaè ta' lebur, napa ta' Abu Lahab? Ka'dinto, Pak. Ketika Abu Lahab sakè', èsapot bân Rasulullah. Nèka majhâdhi' nèka. Arapa, ya Rasulullah? Urusan bi' tarètan bânnè urusan remeh. Urusan rajâ nèka tarètan nèka, para rabu. Èsapot Abu Lahab bân Ghustè Nabbhi. Urusan tarètan bânnè urusan remeh, urusan rajâ mongghu dâ' ka Allah. Èngghi. Ketika embiyan cakang solat neng masjid berjamaah, dhâddhi imam tahlil, dhahir mapan, Pak. Bi' sètan sè enga' bhâjâng bercakangin, Pak. Berjamaah cakangin can sètan. Èpapegghâ' bi' ko' bân tarètan. Anèka pon panyakèt sètan, mastè bi' tarètan èpegghâ'. Sèngghâ dhahir mapan, ngimamin tahlil, khotbah Jumat. Pegghâ' bi' tarètan, pegghâ' bi' Allah. Adâ' ghunana, Pak. Kan èngghi, pegghâ' silaturrahim, pegghâ' bân Allah. Kadhi-kadhi nèka kalakowanna sètan pon. Mangkana Ghustè Kanjeng Nabbhi masè Abu Lahab nèka pon nga' sètan nga' nèka, Pak. Èsapot ketika sakè' bân Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anèka para rabu, Ghustè Kanjeng Nabbhi nèka para rabu. Ketika Nabi Nuh tabah dalam berdakwah, Rasulullah lebih tabah. Semua para nabbhi nèka pon sè bâdâ ampon ditiru bân èteladhâni bân Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomor tello', para rabu, mungkin ka'dinto nabi, seorang nabi napa? Seorang Nabi Isa, Nabi Ilyas nèka para rabu. Nabi, sapa polè? Nabi Zakaria. Nèka seorang nabi yang menghindari gemerlapnya dunia. Palèng sederhana. Nabi nèka, Nabi Isa nèka, Pak, palèng sederhana. Nabi Isa, Nabi Zakaria nèka. Nèka ampon ètèro bân Rasulullah. Tadâ' orèng sederhana enga' Ghustè Kanjeng Nabi, Pak. Lebbi polè sederhana. Compo'na Rasulullah nèka, Pak, meter persegi, Pak. Pak, meter persegi. Jadi atapnya nèka bisa dijangkau oleh orang dewasa. Pakowa' copè' dâlem Rasulullah. Dâlem panjhennengngan nèka tadâ' sè lebbi kènè' dâri dâlem Ghustè Nabi, tadâ', Pak. Compo' kanja nèka kamar ghi' duwâ'ân. Bâdâ dâporra kan èngghi. Rasulullah sobung polong bi' dâpor bân Ghustè Kanjeng Nabi. Sehingga ketika Sayyidina Umar entar ka dâlem Rasulullah nèka nangès Sayyidina Umar. "Assalamu alaika ya Rasulullah." Marè ngabâssaghi Rasulullah, saparon bhâdhân neng tèker, saparon bhâdhân neng tana Rasulullah. Nangès Sayyidina Umar. Napa can Rasulullah? "Ma yubkika ya ibnal Khattab?" Arapa bâ'na ma' nangès? Can Sayyidina Umar, "Wa kaifa ana la abki wa hadzal hasira qad asara fi jambik." Ma' ta' nangès, ya Rasulullah, tèker kasar ka'dinto membekas dâ' kakolè'an panjhennengngan. Panjhennengngan nèka Rasulullah, panjhennengngan Habiballah, kakasèna Allah. "Hadzihi khizanatuka la ara fiha illa ma ara." Ma' ghun nèka dhi'-endhi'na panjhennengngan, ya Rasulullah. Anèka bhâreng. Can Sayyidina Umar, ka'issa' bânnya' para raja bân kaisar duduk di katil emas berbantalkan sutra. Sedangkan panjhennengngan Rasulullah. Napa can Rasulullah? "Ya Umar, ulaika ujjilat thayyibatuhum wa hiya wasiqatil inqita'." Ya Umar, para raja can bâ'na sè neng-senneng rowa, arowa orèng yang menyegerakan kesenangan hidup di dunia. Sedangkan dunia rè hanya sementara, Umar. "Wa inna qaumun ukhirat thayyibatuna fi akhiratina." Sedangkan ko' sèttong kaum yang mengakhirkan kesenangan dunia untuk akhirat, Umar. Anèka. Bânnè ta' ollè soghi, Pak. Ghi, ommat Rasulullah kodhu soghi mon bisa, Pak. Malè bisa amolod, malè bisa asedekah, mon ta' soghi, napa sè pakalowar, Pak? Bâgâna èngghi. Malè bisa nyombhâng masjid kadhi ka'dinto, malè masjid lekkas marè kadhi ka'dinto. Mon neng ka'anjâ kan laèn, ghâbây masjid taghâr 10 taon. Bâjâ sè soghi ngètek. Masjid bâca'èn Fatihah maro lebbi la sè marè. Marè salat Jum'at, tarètan, jhâ' dur jhâlânan, nyo'on sombhângan du'a Fatihah, malar moghâ masjid dhuli marè. Can malaèkat mellèaghi semmèn, dheng, semmèn. Mon dâ' semmènna marè. Mon dâ', bâgâna èngghi mon Fatihah maro, tanya ka panjhennengngan. Marè enjâ'? Na'-kana' yatim entar ka embiyan, "Lè', lapar, Lè', mènta pèssèna, Lè'." "Bâh, lapar bâ'na, Cong." "Èduwâ'âna, yâ, Cong, yâ. Malar moghâ tabu'na bâ'na mandhâr kennyangnga." Al-Fatihah, kennyang, bâh, tabu'. Mon Fatihah maro, jhâ' mellè pentol ngangghuy Fatihah. Ngangghuy pèssè. Mangkana èngghi para rabu. Anèka. Ollè soghi, sè penting carètana mapan. Soghi ta' apa-apa, carètana sè penting mapan. Malarat ta' apa-apa, sè penting carètana mapan. Kadhi ka'dinto, Pak. Èngghi. Embiyan malarat bânnya' bhâreng bâ'-abâ'ân nèka, madhi ghâridhu. Sè penting carètana mapan, soghi sè penting carètana mapan. Embiyan mon terro onèng carètana rèng malarat bân rèng soghi, ketika bâdâ rombongan ka Wali Songo, abâssaghi embiyan. Sè malarat mestè du-ghurundu. Nyambi tabâk, termos, apa? Nyambi kalangsè, nyambi deg-geledhegan, oh, sambi kabbhi. Yâ, jhâ' rèng ta' andi' pèssè, Pak. Aghâbây tabâk, tèdok, tèdok pèttong kalè. Sè kennèng kakan tello arè. Karena kawali lima. Burundu, yâ, mon rèng soghi pèra' nyambi atè, nyambi pèssè pon. Dhâddhi, lapar, ngakan, ngènom, pelka', ka bârung pon para rabu. Tamba soghi, tadâ' la. Jhâ' rèng odi' nèka pèra' carèta, pèra' nyambi ATM. Mon yang mewakili uang, ta' andi' pèssè nyono'aghi kalowar. Nyono'aghi kalowar. Kaulâ bâdâ pèssèna, ghi. Mon tadâ' pèssèna, yâ ota'aghi polè, mèka. Molaè ghellâ' èmaso'aghi, molaè pèssèna tadâ' ketika itu. Tamba soghi para rabu tadâ' la, ta' nyambi ATM, ta' nyambi pèssè, jhâ' pèra' carèta ghun orèng nèka. Odi' nèka pèra' carèta. Arè, Dhi', Ghunong Lao', Dhi', sèngona bârâmpa ratos èbu, Dhi'. Neng engko' rowa, masa' jhi' iyâ. Arè tana pa hektar, rowa, mancabbhi. Iyâ, buru, alhamdulillah, larang, Dhi', neng engko' rowa. Tasè' rowa dâjâna, arè dâ' tèmor neng engko' rowa. Dâ' bârâ' neng Soeharto. Odi' nèka Rasulullah pèra' carèta. Dhâddhi, santai bhâi para rabu. Soghi sè pentèng carètana napa nèka. Bânnè ta' ollè soghi. Meskipun Rasulullah sangat sederhana para rabu, tapè Rasulullah nèka pekerja keras. Ghustè Kanjeng Nabi, "Ommatta kodhu soghi mon bisa, Pak. Malè bisa amerri', malè bisa sedekah, malè bisa mengadakan apa sunnah-sunnah Rasulullah, kaya acara-acara kadhi ka'dinto." Nèka pentèngnga para rabu. Mungkin sè ghellâ', sè pertama, Nabi Ibrahim, ketulusannya, cintanya dâ' ka ommatta Rasulullah palèng tulus. Sè nomer dua, para rabu, Nabi Nuh, tabahnya dalam berdakwah. Rasulullah lebih tabah. Ketika nabi-nabi yang lain menjauhi gemerlapnya dunia, Rasulullah hidupnya lebih sederhana daripada mereka. Malar moghâ sekedar pamator, anèka ngajhi nèka, Pak. Ghulâ terro acara-acara ngajhi kadhi ka'dinto. Ghulâ kan biyasana aghâjâ' malolo. Dhâddhi molaè ngandhâng ceramah sampè' sajhâm, 2 jhâm, terros aghâjâ' malolo, Pak. Jadi pas mereka itu permintaannya seperti itu. Mon ta' aghâjâ' pas ta' endâ'. Kadhâng terro nyanyi gambus, Pak. Anèka ketika neng pentas, adâ' dhâddhi bâ' ta' ngajhi. Pas lebbiyân bi' syukur, karo para rabu. Kadhi ka'dinto para rabu. Anèka pon permintaan, kèng terro ngajhi kadhi ka'dinto, Pak. Mon ta' ngajhi kadhi ka'dinto, kan ta' onèng ka ayat-ayat ghellâ' nèka para rabu. Ta' onèng dâ' ka sejarahna Ghustè Kanjeng Nabi yang lebih detail. Dhâri bhâdhân kaulâ, malar moghâ bâdâ manfaata. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Tsummassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أكرم داعي يدعو إلى الحق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أهل الورى منطقا وأصدق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد وصل وسهل ما قد تعوق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي توسك. يا رب صل على محمد. يا رب صل يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.